Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. 4/40. Lero ndi loweruka kutsatira tsiku la phulusa, ndikuti ndi tsiku lachinayi chiyambireni ulendo wathu wa masiku 40 uja. Ndipo tsiku la lero mawu athu oyamba akupitiriza pamene anasiyira dzulo kutilangiza kuti kusala kwenikweni ndi chani. Koma muthenga wabwino ndiye mwagona nkhani yayikulu, kulimbana ndi zinthu zimene zimatilepheretsa kuti tigwe, kuti tichimwe, kuti tisowe mtendere. Nthawi zina timakanda posanyerenyesa, Ambuye Yesu lero kuti tikande ponyerenyesa. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi pa 21 February chaka cha 2026. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya. Tikanali m'mutu wa 58 ndime ya 9 kulekeza 14. Mukaleka kuzunza anzanu, mukasiya kulozana chala, mukaleka kunena zoyipa anzanu, mukamadyetsa njala ndi kuthandiza anthu ozunzidwa, mdima ukuzingani udzasanduka kuwala. Chimenecho ndisangalatsa ndi mawu oyamba adzulo ndi lero, kumapeto kwa zonse kuli tsopano yankho la zimene timalakalaka. Akuti mukamachita zimenezo Ambuye adzakumvani mukamamuyitana, ndipo mapemphero anu adzayankhidwa. Tidamba tadzifunsa nchifukwa chani mapemphero athu samayankhidwa. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Isaac Joseph Banda kuchokera ku St. Teresa Kameza Church, Christ the King, Ntawira Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ndi Salimo namba 86. Luka mutu 5 ndi 27 mpaka 32. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Chauta akuti, mukaleka kuzunza anzanu, mukasiya kulozana chala, mukaleka kunena zoyipa za anzanu, mukamadyesa anthu anjala ndi kuthandiza anthu ozunzika, ndiye kuti mdima wokuzingani udzasanduka kuwala ngati kwa usana. Tsono ndidzakusogolerani nthawi zonse, ndikukupasani zabwino. Matupi anu ndidzawalimbitsa. Mudzakhala ngati dimba la madzi ambiri, ngati kasupe wa madzi amene saphwa. Anthu anu adzamanganso nyumba zimene zakhala mabwinja nthawi yayitali. Adzamanganso pa maziko akalekale. Apo mudzatchedwa anthu okonza makoma, omanganso nyumba za mabwinja, kuti anthu azikhalamo. Chauta akunena kuti, muzidziretsa kuchita zanuzanu pa Sabata, osagwira ntchito zanu pa tsiku langa loyera. Tsiku la Sabatali muzilitcha kuti chinthu chosangalatsa. Tsiku loyera la Chauta muzilitcha kuti chinthu cholemekezeka. Muzililemekeza posayendayenda, poleka kugwira ntchito zanu, ndiponso posakamba nkhani zachabe. Mukatero ndiye kuti mudzakondwa mwa Ine, Chauta, ndipo ndidzakukwezani ndi kukupambanisani pa dziko lonse lapansi. Mudzadyerera dziko limene ndidapasa Yakobo kholo lanu.
Ine chauta ndalankhula zimenezi ndi pakamwa panga. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu ndi salimo namba 86. Phunzitseni njira zanu inu chauta, kuti ndiziyenda m'zoona zanu. Tcherani khutu inu chauta ndipo mundiyankhe, pakuti ndine osauka ndi osowa. Sungani moyo wanga, pakuti ndine omvera inu. Pulumutseni ine mtumiki wanu amene ndimadalira inu. Inu ndinu Mulungu wanga, mundikomere mtima inu Ambuye, popeza kuti ndimalirira kwa inu tsiku lonse. Sangalatsani mtima wa ine mtumiki wanu, pakuti ndikupereka mtima wanga kwa inu Ambuye. Inu Ambuye ndinu abwino, ndipo ndimakukhulupirirani. Tcherani khutu inu chauta kuti mumve pemphero langa. Mverani kulira kwanga kopemba. Phunzitseni njira zanu inu chauta, kuti ndiziyenda m'zoona zanu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adatuluka naona munthu okhometsa msonkho, dzina lake Levi, ali pa ntchito m'nyumba ya msonkho. Adamuwuza kuti, iwe unditsate. Iye adanyamuka nasiya zonse nkumamutsatadi. Tsono Levi adakonzera Yesu phwando lalikulu ku nyumba kwake. Okhometsa msonkho ambirimbiri pamodzi ndi anthu ena anali nawo pa phwandopo. Afarisi pamodzi ndi aphunzitsi awo amalamulo adayamba kuwinya, nafunsa ophunzira ake kuti, bwanji mukudya ndi kumwa pamodzi ndi okhometsa msonkho ndi anthu ochimwa? Yesu adawayankha kuti, anthu amene ali bwino sasowa sing'angayi, koma amene akudwala. Inetu sindinabwere kudzayitana anthu olungama, koma ochimwa kuti atembenuke mtima. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Zinthu zitatu zimene ndimafuna kuti tigawane tsiku la lero, limene ndi tsiku la folo mu nyengo ino ya Lenti. Kaya ulendo wanu kuyenda bwanji? Mmawa mu Uthenga Wabwino, chifukwa kakhala mawu oyamba tupitiriza pamene tinasira dzulo. Ndi style ya dzulo yomwe ija aliyense mawu aja azingowaphwanya nkuona kuti Mulungu akundiyankhula zotani, Mulungu akundiyankhula zotani. Koma timafuna kuti tigawane zinthu zitatu potengera mthenga wathu wa tsiku la lero. Choyambirira akuti Ambuye Yesu akumuyitana Levi, amene adampeza ali pa ntchito, amagwira ntchito. Inde anali ochimwa, inde anali olephera nkuona kwake, koma mu mtima mwake munali longing yosakasaka Ambuye Yesu, ndipo Ambuye Yesu adakumana naye iye akugwira ntchito. Jesus is everywhere, ndipo amakumana nafe pena paliponse, ndipo amakondwera ndi anthu amene akugwira ntchito. A Gideon adawapeza akupuntha tirigu. A Yosefe anali mpalamatabwa. Ndipo panthu 12 ophunzira ake aja 7 anali asodzi. A Mose ndi aja adawapeza kudyetsa ziweto. Ambiri timaganiza kuti tikumana ndi Mulungu basi pomangokhalira kuti I receive, you receive what? Tizigwira ntchito. Koma chimandidabwitsa ine chakuti ifeyo atumiki a Mulungu tilinso ndi vuto, chifukwa atumiki ambiri a Mulungu amene timawuza anthu kuti abwere tidzapempherere ndipo apeza miracle chakuti. Mukapeza kuti azitumiki ambiri tili ndi mabizinesi, azitumiki ambiri timagwira ntchito zina ndi zina, koma tikufuna anthu asamagwire ntchito, azingokhalira kupemphera, ndipo tikapempherera basi tikuti aya bale tenti zinena zoona. Levi akumpeza akugwira ntchito, ndipo pamene akumpeza akugwira ntchito, Ambuye Yesu akuti iwe unditsate. Personal calling. Nthawi ya Lenti ndi nthawi yonena kuti ine ndimutsate Ambuye Yesu. Kumutsata Ambuye Yesu kumeneko sikutanthauza kuti basi monga anachitira Levi ndisiye kukhometsa msonkho, ndisiye kukhala dokotala, ndisiye kukhala driver. Ayi, mu driver amo ndizintsata Ambuye, kuti ineyo Ambuye ndizikutumikirani ngati driver amene akubukitsa dzina lanu. Ngati nesi umaona ditu manesi ena kuti awa kumtsata Ambuye, umaona ena ogwira ntchito za malonda kuti awa, kuti munthu ali pa business
tsiku lonselo sanagulitsepo, nkubwera customer, nkugula zinthu za 20,000, nkupereka 50,000. Munthu chisangamo kuti ayi asapatsa pamanja. Amati ayi mwandipatsa zambiri. Koma ena muli business koma njira zake zopotoka. Iwo nditsate. Nkutheka kodi munthu kukhala wansembe osamatsata Ambuye? Ask Jesus. Nkutheka munthu kukhala sisteri osamatsatira Ambuye? Ask Jesus. Nkutheka munthu kukhala mkulu wa mphakati osamatsatira Ambuye? I'm saying ask Jesus. Nkutheka munthu kukhala prophet osamatsatira Ambuye? Ask Jesus. Nkutheka munthu kukhala charismatic osamatsatira Ambuye? Ask Jesus again. Iwe unditsate. Ndenkhani yagona tsiku la lero. Koma chachikulu tsopano chimene tiyende nacho munyengo ino ya Lent. Levi sadangomtsatira Ambuye, adati tiyeni Ambuye mupite nane ku nyumba, tiyeni mutsagane nane ku nyumba. There I'll throw a party. Ndetu kunali party. Levi sanali munthu wachibwana, anali big. Nde kunali zakumwa. Nde kunali zoimba. Nde kunali mavinidwe. Nde tamva kuti kunabwera azikuluakulu okhometsa msongo. Kudabwera mabwana kumene kuja. Levi akumtengera Ambuye ku nyumba. Ndipo encounter ya kunyumba kwa Ambuye Yesu ikuthandizira kuti anthu enanso akumane ndi Ambuye Yesu. Ino ndine timamtengera Ambuye ku nyumba, kapena timamtsekera ntcherechi, kapena timamusiya kukwaya, kapena timamusiya kubungwe. Tizimtengera Ambuye ku nyumba. Sikoyamba ngakhale Petro adamtengera Ambuye ku nyumba mpaka adakachiritsa apongozi ake. Tizimtengera Ambuye ku nyumba. Kumtengera Ambuye ku nyumba ndekuti moyo wathu wonse should be saturated by the Holy Spirit. Ambiri tidamtsekera Ambuye Yesu mchechi. Tikati ansembe akatipitani ndi mtendere misa yatha timamusiya momo. Tsopano ndikuyamba zina. Ayi. Tizimtengera Ambuye kumadera kumene timapezeka, kumiraga kumene timapezeka. Potsirizira nyengo ya Lenti ndi nyengo yolimba mtima, ndi kuyankhula poyenera kuyankhula, ndi kudzudzula poyenera kudzudzula, ndi kuyankhula ndi anthu oyenera kuyankhulana nawo, ndi kudzudzula ndi anthu oyenera kudzudzulidwa. Ndikuyamba izi chifukwa chachani? Anzawo Afarisi akuti ataona kuti Ambuye Yesu ndi ophunzira ake akuti aphwando ku nyumba kwa Levi, apangitsatu amene abwera ndi ophunzira aja amatsatira Ambuye Yesu. Koma taona ndi zimene akuchita Afarisi, mantha akuwaopa Ambuye Yesu. Ndi akupita kwa ndani kwa ophunzira, bwanja ophunzira anu akupanga zimene. Jesus sakudikira kuti anthu aja adzamuuze, pokhala Mulungu akudziwa zimene anthu aja akuganiza. Adawayankha pompo. Iyayi. Inetu sindabwerere olungama, ndabwerera ochimwa. Akuwayankha direct. Koma chimene timafuna tuone, nde mtima uwonena kuti mukakhala ndi ma issues ndi ine, ndena timakalemba pa social media, ena timalemba pa Facebook, mtima wanzako nditsidya lina, ena mwina pa banja amayi ndi abambo mwasemphana chichewa, umenewo nde umunthuwo, adasemphana ko Petro ndi Paulo, nde umunthuwo. Koma sitimafuna ukambirana to discuss deeper issues. Mwina amayi kumangotsonya anatu, umangona dzichewa zimene akuuzana. Muzingodya pakhomo pano, idyani kuti nkhani ikupita kwa abambo. Monga anachitira ophunzira Afarisi aja, mmalo mongo auza Ambuye Yesu, bwanji mukudya ndi ochimwa, akuuza kaye ophunzira ake. Mmaparishimo nthawi zina mmachitika zipwirikiti, kwaya yaukirana ndi executive. Koma kuti mukafufuze, mukapeza kuti ndi munthu mmodzi wa mu executive, mwina sakumvana chichewa ndi munthu mmodzi wa kwaya. Wakukwaya adapanga organize anzake kuti aukire executive yonse. Tiyeni tiphunzire kuyankhula poyenera kuyankhula. Ine ndimachita chidwi ndi Ambuye Yesu amene tikawerenga Uthenga Wabwino, Mateyo 20 ndime 1 kulekeza 16, timamva nkhani ya anthu amene adalembedwa kumunda nthawi zosiyana-siyana. Ndeta kwana nthawi ya malipiro adambira otsirizira, ena nkumati ife tizisaka pano tilandira zambiri. Koma atafika tsopano kwa oyambirira adapatsa chimodzimodzi. Nde akuti adayamba kuwinya mkulu wina, koma adadzera mchigulugulu. Amvekere, ife tathyoka nawe ntchito. Ife mwatipatsa mofanana ndiwe. Koma Ambuye Yesu pomuyankha sadanene kuti inu, adanena kuti iwe. Adadziwa kuti ndi mmodzi amene akupangitsa onse aja kuti aukire. Likewise,
Let us learn to address issues kwa oyenelerawo. Chipandepande ndewapamowa sitithandiza kuti timtsate Ambuye ngati Levi. Adasiya zonse, adamtengera Ambuye ku nyumba. Zonseyo to akhale machimo athu. Zonseyo kukhale kunyada kwathu. Zonseyo kukhale kulephera kwathu. Nyengo ino ya Lenti ndiyosiya zonse ndikumamtsata Ambuye ndikumtengera ku nyumba. Bwanji tsiku la lero tiphunzire kunena kuti Ambuye ndizikutsatani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.